Бек уллу бушуу болду бютеу къарачай-малкъар халкъгъа, бек уллу бушуу болду. Аллах этген гюнахларын кечсин. Аллах о дуниясын джарыкъ этсин, бу дуниясында къыйналып кетген эсе да, ол дуниясында джарыкъ болуп, Аллах джаннетли этсин. Не этейик, уаллахи, бек уллу бушуу болду, бек, бек, бек джарсыдыкъ. Аллах айтыр сёзлерин Аллах аузуна салсын. Амин, Аллах, амин, Аллах. Кюнюгюз ахшы болсун, къарачай-малкъар миллет. Бушууугъузгъа мен да бушуу этдим. Сизни бушууугъуз тюйюл, бары миллетни бушууу. Аллах айтыр сёзюн аузуна салсын, джаннетледен юлюшлю этсин, я Аллах. Будай улу Мухаммадны да уллу Аллах, бар Аллах, бир Аллах рахмат этсин. Сыйлы файгъамбарны шафагъатын табар насып Аллах буюрсун. Барып тохтагъан джери джандет ахлу болууча Аллах аллай насып буюрсун. Бютеу джюрегимден бушуу этдим. Бек джарсыдым. Бек къыйналдым эки миллетни ортасында уллу тау кибик билими болгъан, акъылы болгъан, просто билим угъай, терен билими болгъан, бюгюлмеген аллай адамыбызны кетгенине бир да болмагъанча ачыу иш болду. Аллах гюнахларын кечирсин, ариу джаннетли эшиги ачылсын. Аны этген ишин, аны джазгъан джазыуун, аны ол сюймегенле, бизни сюймегенлени алларында алай тынч, алай тынгылы джууап берген адам, энди аны къолундан тюшген перону ким алып алгъа бардырыр, не билейим. Аллах тынгылы джашау берсин къалгъанлагъа, саулагъа. Алгъа барыргъа, бюгюлмегенлей, миллетлени атларын айтдырып барыргъа Аллах кюч берсин. Аллах кеси берсин тёзюмлюк, Аллах берсин барыбызгъа да аны орнуна ары къарай ишни бардырырча, бюгюлмегенлей, алай ишни этерча джашла да Аллах буюрсун. Я Аллах, джаннетли болсун. Мен аны бериулерине тынгыласам, бир сууукъ суу ичип, ичимде кюйгеними къызгъанын суутханча алай болуучу эм. Мен аны бериулери бла сакълап туруп, алай тынчайып, алай кёп зат билип джашай эм. Лично кесим бек джарсыдым. Аны окъугъан китаплары, аны материаллары, аны бу республикада да, сизде да алай кёп адам билмейди. Это был такой человек науки. Это была глыба. Джаннетли болсун. Аллаху Тагъала Будай улу Мухаммадны да Аллах джаннетли этсин, айтыр сёзюн Аллах аузуна салсын. Ызындан къалгъан ахлуларына Аллах огъур аякъ къойсун. Билип-билмей этген гюнахы бар эсе, Аллах кечсин. Бек бушуу хапар болду. Эме, Аллах ариу джаннетледе джатдырсын. Я Аллах. Джаннетли, ариу джаннетни эшиклери ачылсын. Аллах ариу джаннет берсин. Аллах рахмат этсин къарнашыбызны. Я Аллах, сен джол бер анга. Я Аллахым, ол дуниясына тынчлыкъ, рахатлыкъ бер, я Аллахым. Этген гюнахларын кечип, джаннет ахлуладан сен бир эт. Бек джарагъан адамыбыз кетди дунияда. Аллах джол берсин. Энди бизни юсюбюзден хапар айтырыкъ, керти хапар айтырыкъ адам ким барды? Ич джыйын къалгъанды алай, профессорла болуп, Хёрегенди аланы да къарыуларын, Ходжуланы. Аллах рахмат этсин. Аллах, сен джазыкъса. Сауларына Аллах саулукъ берип, иман бла джашар насыбын Аллах сен алгъа бир къояр. Мен да бир къыйналдым, эртдеден таныйма. Ой, я Аллахым, сен сакъла. Къалай бек къыйналдым. Аллах, Аллах, Аллах. Юйюнг къурумасын, я Аллах. Я Аллах, сен болуш, я Аллах, сен болуш. Ой, аласы уллу адамны энди къалайды. Керти, ма бу адамны ызындан а, энди къалай, не этерикбиз биз ансыз деп, ма алайгъа джетди эсе. Аллах рахмат этсин. Не этейик? Башха мадар джокъ, Аллахдан кючлю тюлбюз. Ауруп, инджилип тура эди, джазыкъ. Аллах рахмат этсин. Огъур аякъ къойсун къалгъанларына да. Артында къалгъанлагъа барына да. Кеси да ол дуниясы, Аллах айтса, аны бек джарыкъ, иги болур, Аллах айтса. Аллах сюйген адам эди. Миллетге кесин сюйдюрген адам эди. Уллу билими бла, джюреги бай, элге не бла джарайым деп, эл ючюн инджилип тургъан адам. Ол дуниясы да джарыкъ болсун джазыкъны. Болгъан этген иши, къыйыны бары да сууап базманына джазылсын. Аллахым, сен. Да Аллах джаннетли этсин, харип, Мухаммат Будайны. Бек сюйген адамым эди, бек бизни къарачай-малкъар миллетге джанын, къанын аямагъанлай, джашауун, заманын аямай кюрешген алимледен бири эди. Бири десем да, мен таныгъанлада бек игиси, бек къатысы эди. Лично танымайма, алай ма бу интернетде бир роликлеге къарап, бек грамотный, кёп билген, акъыллы адам эди. Аллах джаннетли этсин. Бек джарсыдыкъ. Аллахдан келген затха джукъ эталмайбыз. Аллах сюйген къулладан этсин. Аллай ма бу бушуулу хапар асыры ауур тюшгенди къулакъгъа, кёзге, джюрекге. Миллет бир керти уланын тас этди бюгюн. Бушуулу кюндю. Аллах Будай улу Мухамматны дженнетли этсин, гюнахларын кечсин. Амин, Аллах. إنا لله وإنا إليه راجعون. Аллахны рахматын, пайгъамбарны шапагъатын тапсын. Барыр джери джандет болсун. Миллет ючюн кюреше эди, къанын, джанын да аямай. Билимине кёре, ангылагъанына кёре кюреше эди. Аллах рахмат этсин. Аллахны рахматын, пайгъамбарны шафагъатын кёргенлей джангы этсин. Эм атынга айтыр сёзюн Аллах аузуна салсын, гюнахларын Аллах кечсин. Этерик, إنا لله وإنا إليه راجعون. Инан, атамы къарнашы болса да, аллай бир къыйналлыкъ болмаз эм. Гюнахы къурусун, харип. Бир 3-4 джыл бола болур эди, телефон бла общаться этип тургъанлы. Керти адам, ачыкъ адам. Тюзден башханы ангыламагъан адам. Миллетине джанын, къанын аямай кюрешген адам. Аллах джандетли этсин, харип. Этер амал джокъ. Ну, миллет ючюн мунуча къаджыкъмай кюрешген адам, хазна адам болмаз джерни юсюнде да. Аллах ол дуниясын иги этсин. Сыйлы Аллах кеси рахматы бла къарасын. Пайгъамбарны шапагъатын табаргъа Аллах насып берсин. Бютюн ызындан къалгъан миллетини, ахлусуну ыразылыгъын табаргъа Аллах насып берсин. Сыйлы Аллах барыр джерин джандет этсин. Асыулу адам эди. Миллети ючюн белгили эди. Чыртдан да тохтамай эди бир затдан да. Мадарына, къарыууна кёре джакълай эди, джокълай эди, ангылатхан да эте эди, Аллах разы болсун. Энди ол кетди, барыр джери джандет болсун. Алай а ызындан миллети къалды. Аллах айтса, аны эсинде да тутар. Аллах айтса. Аллах рахмат этсин. Аллах джандет ахлу этсин. Айтыр сёзюн Аллах аузуна салсын. Артында къалгъанларына Аллах тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Аллах рахмат этсин, Пайгъамбар шафагъат этсин. Барып тохтар джерин Аллаху Тагъала кеси джандет этсин Мухаммадны. Аллах гюнахларын кечсин. Багъалы джамагъат, бек уллу адамыбызны кетгени бизге уллу бушуу болуп турады. Мынга, бу кирсиз, гюнахсыз джигит адамгъа адамны къаргъышы джетген деп кёлешмегиз. Аны ючюннге Будай миллети ючюн, кесини адамлары ючюн джан берген кишиди. Мынга бир гюнах да салмагъыз. Гюнахы болмагъан таза адамды, джигит адамды. Энди болурламы аллай адамларыбыз миллетни ичинде? Джаннетде джатсын акъыллы Будай, джигит Будай, ёткюр Будай, миллетине джарагъан Будай. Тюнеден бери ма бу бушуу хапар саулай Къарачайгъа, Малкъаргъа джайылгъанды. Джамагъат, Будай улу Мухаммад кёплени къууандыргъан да этгенди, сагъышландыргъан да этгенди. Къайдам, не тюрлю джаны бла да терен тарихден хапарлы адам эди. Бай адам эди. Быллай адамларыбыз бюгюнлюкде алай кёп джокъдула, тарихден терен хапарлы болгъан адамла. Иги адам эди. Къарачайны, Малкъарны тарихин билген аламат адам эди. Аллах джандетли этсин. Айтыр сёзюн аузуна салсын. Ызындан къалгъанлагъа да Аллах джюреклерине басым берсин, джашларына да. Аллахны рахматында, Файгъамбарны шафагъатында болгъан сыйлы къулладан Аллах этсин. Барып тохтагъан джери джандет болсун. Кесинден алгъа кетген ахлулары бла джарыкъ джандетлеге тюберге Аллах буюрсун. Миллетим деп кюрешген, джан аурутуп кёп кюрешди. Аллах сууап базманына салсын. Ызындан къалгъан ахлуларына Аллах джарыкълы, тынчлыкълы джашау берсин. Будай улу Мухаммадны да хафиз хапары чыгъа эди, Къураннга хафиз. Аллах айтса, муслиманчылыгъы дженгер, джандет ахлу болургъа, не тюрлю да гюнахы юсюнден кетип, Аллах буюрсун. Амин, амин, амин. Аллах рахмат эшигин ачдырсын. Аллах гюнахларын кечсин харип Будайны, ариу джаннетде джатсын. Энди муну турмушун Аллаху Тагъала миллетибизге бермесин. Да харип, бек белгили адам кетди. 100 джылгъа бир адам туумайды аллай. Аны тюзлюгю энди белгили болуп барлыкъды кёп миллетге, халкъны. Ол даже динни юсюнде окъуна-акъ, аны да, муну да, муну да сёзюне къарамай, кеси, кесини акъылы бла аны джигине-джилигине да джетип, окъуп, билип, алай неме этген. Хар затны тюзю бла, акъылы бла. Аллах ариу джандетде джатдырсын. Айтыр сёзюн Аллах аузуна салсын. Энди аллай адамла къайда? Миллети ючюн деп джанын да, къанын да аямагъан адам харип. Аллах рахмат этсин, бек къыйналдым. Миллетини керти джигит адамы.